This is fucking scary. Pussy. Yks mäki, teinä mäki. Oh my fuck. Oh, Riks näyttää teillä näitä, että kuidas sit alla minnäksä. Mene sit. This is fucking scary, man. Sitä voisi sillä valli. This is fucking scary. Sellega sõidab täna meil siim alla. This is fucking scary. Ma teen esimese sõida hästi vaikselt. Sa ei saa vaikselt, joobu. Mama. Põige mida haiglasse vaatama. Mama. On hea või? See on sittagi nii jube! Sa sõidad vastu puud mul selle tuubi puruks! Shit lugu! Ma võtan ära! Oh my god! This is so fucking argerni! Ha? Oh, no riksu! Tule, mul on asjad taskus. Mul on tasku lahti. Sitte ei ole lastasite? Ei, ma chillan! Soomes oli üks mägi siukene. Ma vain mööda, ma siin sinna ära kandama. Oh, jalg! Sorry, mu jalg on valus. Liina, sa näed? Kes see? Liina. Kas ta täis peaks siitama? Ta peab ära, ma peaks siitama. Sa pead siit alt poolt, siit laskma. Sellepärast sealt. Sellepärast kuuled või? Kas oota? Ma ei taha nende puudas sõita. Sa sõida, kaldud enne ära. Oh my god! This is hell on my scary. Oh my lord. This is pretty stuff. Sa tõbad jälle sinna sammu puusse, peame kihla. Tean. Riksi peab mind kinni. Oota. I have problems. Oh! This is snowy. This is my best friend. His name is Scarf. I love her very much. This is my friend. He protects my mouth. No. See läks vist mul nõits valesti. Saisi sul? Ei midagi. Piilidiga? Jaa. Kindel! Türo, ma ei keera siit ära, vaid. Ei keera, ära sõida, sest sa murad oma käe luuna kui nainuge. Lees ära! This is fucking scary. Lund tuli palju näkku. Ei tea. Blast.